Malawi today. Akuza ukadzula? Zula ndikanganira antine. Kuti munatana mfumu. Sindikuziwa. Chifene zulo ndadwala. Inuwe munadwala, akuti akuchosani ntchito. Ino zoti tilachita kunyamula. Anthu sakuziwa. Ale silinamone Brian. Amuchosa ntchito kodi munthu onchosa ndeni mukugwira bwanji ntchito takuchosani apapo. Yeah, so iwo amene amati amuchotsa ntchito Brian ndi panopa tukugwira ntchito ndi akuti aziti takubwezesa ndi chifukwa cha pressure yawo. Amaswa chonena. Saswa chonena. Azina kuti mwaona atuchikayankhula ati akumapezeka ambwezeresa. I'm telling you. Awuzeni kuti chitachiro chonyamula. Ineyo tu ndakhala papa ndikumbukira amati ndakwiya. Kalo akuti Kalo kanagwala sachachi. Atukwenda kuyacheka. Ili hapo mpatu. Ati kodi uyo wakuyashani. Kuona ule ndumati kuyangana kuziza my notes. Okay. And izi ndizimene talandira. So zimene amawerenga zija zonse zija akomati patsa ngatatu akati. So tilinazo so tikumangoyankhula za Mulungu ya. Koma zilipo. Akangomaliza pamene basi. Actually akangomaliza kuwerenga kuti makazo kuti atikomera. Tilinazo. Tichita cross check ndi manotes athu kuti zimatero. Koma poti pano sitifunika tizikamba za malowa. Kapena zimene timaganisa koma tifike tikupanga cross check. So top 3 tikumayamba ndi sizili mu order kumano mwina tikumangoyamba ndi amene alipo tiyambe apa ndi momwe apezera Dr. Lazarus Makathe Chakwera kumeneko iwowa apeza mavoti okwana 4,388 kenaka tiyang'ane zimene apeza Dr. Dalitso Kabambe pamene pandi pakalonga tawo apeza mavoti 3,413 pamene Professor Arthur Peter Mtarika pakalonga town apeza mavoti okwana 8,971 ndimene apezera pamenepo ndi panalinso pena pamene anaunikira kapena boma lina limene anaunikira la Zomba City Zomba City kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoire mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse achikulire olumala uponya voti achinyamata usapweketsa uponya voti jiufulu jiudindo uponya voti singa yeni imaponya voti Malawi Electoral Commission Malawi Electoral Commission pamene tinasiyira zamakina izi tinali ku Zomba City ndi 57,250 amene anapita kukalembetsa mkaundula 45,185 amene anakaponya voti 619 mavoti osavomerezeka pamano mavoti amene anavomereza analipo 44,566 amene ndi mavoti amene anawawerengera ndipo mavoti amenewa tikatenganso ku atatu amene akupikisana kwambiri Dr. Lazarus Chakwera Dr. Dalitso Kabambe komanso Professor Arthur Peter Mtarika pamenepa Dr. Dalitso Kabambe apeza mavoti okwana 3,990 anthu aku Zomba City kumene kwavota motero pamene
Dr. Lazarus Chakwera apeza mavoti okwana 3,472. Okay. Pomwe Professor Fabila Mutharika apeza mavoti okwana 35,536. Okay. Mene mondi mene yachitira Zomba City Official. Tipite imene ndi official. Tipite kunchisi. Kunchisi kumene anthu amene anakalembetsa analipo 141,799 imeneyo ndithu ndi nchisi. Ndipo kumeneko amene anakaponya voti analipo 104,759. Okay. Ndipo mavoti amene anali amene sanawerengere 2,955 komano ndikuti ovomerezeka mavoti analipo 101,834. tikati tione kuti kodi atatu wanso achita motani kumeneko ndi kunchisi. Dr. Lazarus Makathe Chakwera apeza mavoti okwana 81,635. Okay. Pamene Dr. Dalitso Kabambe apeza mavoti okwana 2,621. 2,671. Okay. Pamene Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha DPP kumeneku apeza mavoti okwana 11,365. Kumeneko ndi ku nchisi. Okay. So pali zina zoti mwina tikambirana in terms of kodi kumasiyana motani later. Koma bwanji mundilole kuti ndipiteso kusalima. Izi Malawi ndi zisankho zotsimikizika. Oh yes. Amene zotsatira zotsimikizika. Ausati kuti zano officials zija. Magamba zano officials. Izi za so akamaza na kulengeza kuti wapambana ndo kuti azizaphatikeza. I believe mene tikunenera mu ifeso ngatatu tizochita ifeso inuso mthoma banga ndo ufuruma banga za officials minutes. Well, these are official results. Okay. So tuna kusalima mene kwanalembesa anthu 186,585. Pamene amene anakaponya voti analipo 128,351 imene kupanga represent 68.8%. Okay. My void votes analipo 5,236. Analo 5,000 ndi ambiri. Komano amene anavomereza alipo 123,115 ndipo anagawanidwa motere kwa atatu aja. Meneko Dr. Lazarus Makathe Chakwera apeza mavoti okwana 49,443. Okay. Dr. Chakwera 49,443. Okay. Pamene Dr. Dalitso Kabambe chipani cha UTM kumeneko apeza mavoti okwana 3,673. Okay. 3,673. Pomwe Professor Arthur Peter Mutharika kumeneko apeza mavoti okwana 60,830. Okay. 60,830. Okay. Imeneyo ndi salima. Tipitenso ku boma lomaliza limene linalira chinambala limene lachisanu. Imene ndi neno. Okay. Neno anthu okwana 50,826 ndamene anakalembetsa. Okay. Pamene kukaponya voti anakaponya 41,433. Okay. Mavoti osavomerezedwa analipo 770. Ndipo ovomerezeka amene anawawerenga ndi 40,663. Ndipo mu top 3 ya Twitter kumeneko tiyambire ndi Dr. Lazarus Makathe Chakwera kuneno kuti apeza mavoti okwana 1,370. Mavauta nzika yopoire matoka kumbali Bavu zanga ziri muvoti Aye, ufulu wanga uli muvoti Voti yanga Voti yanga Kulimbikita sokole liwati mbokarase Kupanga Malawi wakomera tose
kusapweketsa kuponya voti jiufulu jiudindo kuponya voti singa yeni imaponya voti Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusinta zintu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri yosatengera kuchokera ndeno ndi ya chinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse achikulire ulumala uponya voti achinyamata usapweketsa uponya voti jiufulu jiudindo uponya voti singa yeni imaponya voti Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusinta zintu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri yosatengera kuchokera ndeno ndi ya chinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha kusiya kena kazintu zijano zafika kuno nje mufuna mudandaule kuno sizimayenera kuyenda choncho munayenera kudandaula muyena kuti ngani pati zoti zithandane komweko okay munazita kuvuta umene kuja ezibwiri achipangerifa ku national tally set yes komanso sikuti dandaulo lililonse limene lili la Malawi Electoral Commission ayi pali madandaulo ena kuti akufunika registrar of political parties ngati zilazama handouts pali madandaulo ena kuti akufunika anti-corruption bureau yes pali madandaulo ena kuti akufunika apange hanthu mwina da polisi so madandaulo akabwera sikuti ndakuti meki akubwera kuti mekija maibasa dandaulo mekija kuti chabwino takumvani kuma office koma I think makukuta kumalola sojera pang'ono close yeah so ndimene zilili so these things are very important oh yeah number 1 kuna uja kuna complaints log group yes ndalembamo kadelegeze ena mataya imamoni tatu sada basi kuti sada saine ambanganiza kuti asaine nemudalemba kuti andikaniza kuti tisaine kapena zangobwera so
there are things like that. Zimene zikena zoti mwina zipani za ndale zikamana zorati kuti samadando ndikuona kuti mwina adzikhala kuti madando ena kuti amene zoti kupangidwa hando komweko usati makanika kupanga kumeneko ndi muti ati tichite escalator amakuti tipitisa kuna national center koma sukula akubwezania so long as mulembe magari amene operekaso mutumiza kuimene apo bi munyamule ndi manja anu mukachisiye ku Isanko House ku city center pafupi ndi COI so kumene koko mukakafika kata kadindaso kutalandiwa ndiponso chimene chocho ndoti chikhala chabwino choti akachitengana by hand so nkhani yake imenenso ndimangofuna ndikambe ndimeneyo zipani zimwapangisa ma press conference. That's what I wanted to ask because I want to go to Ahmed chair. So Zama press conference. Kuti muntu adandolo ati sakupanga nazo basi. Okay. Ukazoro ndandalo jawari ganiza zote kuti dandalo limveke waidanisa atu ankano ndibwerani kuno. Ene ndandalo zakuti. Simene ndandalo zora make amvaya. Olata ona pa wireless. Olata mva pa television. Sana amve. Kuti wamva mwalimbe. I see. Okay. Chifukwa jani? Chifukwa kuti atata ambe kumayankha zimene zikukambidwa pa media nde kuti ndio chileso konekera. Chifukwa kumakambidwa zambi. Pa makambidwa zambi. Kuti muone ma press conference janto kumapanga unearth zinthu zambiri. Akumachora specific places ena akumangolapo ungochura zinthu zambiri. But these make commissioners akufuneka chinthu chogwirika so they should make their decision based on chinthu chimene mwabacha also chinthu chimene manene okay ndimujagura nangasimuti munthu nese kafuna adzipe akoma ife zimene sizinalipeze you see so ndizinthu zimene it makes sense it makes sense I think munthu amene ankaganiza kuti make sure person azikhala justice judge I think that was parliament. I think parliament inaganiza moza. I think inangasa anthu amakhoza kuunikira so zinthu zambirimbiri akamagwira ntchito yawo ija so on and so forth. So yeah. Kani amadandoyi. And in my press conference. So that I make sure kuna in my press conference. No, I don't think there is anyone who can say my press conference in fact if ndezi litanani tizibwira kumene koko. Koma, if you are telling us only, I did. We want to come there and ask. Koma, the answer is this is not good. Saturday. Okay. Yes. Chipani ja UDF majisansu nina ndi press conference. Lero ndikucheka ndayo abakuru bali sida wale 12 ko. Yeah, pajadisa mo 12. Yes. So, just 5 minutes. Make UDF anabangisa press conference. And I follow with that ile mbira mengi. And avumira so mele moto kuti talandira dandaulo jokera ku UDF and so tikuliunikira konko dandaulo sana lembe mozoti mamonira atu uli wina aka mabela chisango gwisa ntchito mamonira mene mama mulibe so you should know kuti that nobody is a judge okay munthu otsata mara yeah so you wouldn't just okay. When you are going to meet Anhungaramiraja, you really need to put your arsenals together. You really need to put your arsenals together. What is that? You really need to be prepared. Because yeah. Zukulanta wazakuti zoyankhulira pa press conference. Zoyankhulira zambiri. Yes. Mwamuna zimene zakaperekedwa kuja ndi zochepa. Olomwina the manner in which it has been expressed at press conference. It's not the same degree with the way it has been escalated to be the Sakumara Commission. So the commission, by the end of the day, they'll make a decision based on what has been presented to them. They are not so good. Taka zote yangola suna kule nalo. Akandu fulote mkwala support. Koma. Anena kuti wala minandu anafala zote wala minandu matata ni magaunigira. Chifukwa sura rezoti balabira limagaunigira soje. Kwaso kuzoteka sote mwabirisaso kubala milandu. Dandalo balano kunikira nkula zota balibe sonkhani.
komanso mwinaso nimobwerera ndamene muli ni mulandu ndibolangana ndi nsabwera zimachitika amene zimachitika mari you are wasting court side mwayiona kani adomukutaisa nthawi ya court mabwera kulati mwapezekani mulandu koma makosana amene ndandora adaphunzira kwambiri ndi chimodzi za polisi kwambiri chimodzi za polisi kuti no takumangani kuti mwina tikuganizani kuti mwafuna kuchosa moyo wanu yes moyo woti wayi koma kufufuza inu akamangaso anthu ene maonatu ndimene amachitira ntchito zawo so ineyo ndikhoza kutero kuti mmene momwe ndimene chaonera lero mwambo wa gulugufe kunoko ku the National Talent Center chabwino mzinda uliro chabwino no your last words pamene tikufuna ndithu in 2 minutes kuti timafuna titi kaponda 12 o'clock tichite nafe official kuti tachoka dzulo tibwerano Sunday kuti tatseka Sunday kono mungakali pale ndi amakalale kuti simunachezere koma ikangowara ndi Sunday ndikuti fete itself ndikuti tajongesa koma tithokoze kwambiri yes kuti muli pamene sikuti tikauti tamaliza kuliso achina Patrick Pupa komanso Thandi Wenzumako akutenganiso kuchokera pano pamene ndanyamala kumachiforokoza chi dashboard let's gather around let's gather around now kamachoka kuno tiye tibwerereni tiyambe naso pano nkhani ya dashboard ayambe kuifotokoza bwino kuti kodi zikuyenda motani and so I think ndilekire pomwepo ndikuthokozeni kwambiri kuti tsiku la lero ayi mwazukuta bwino maso mwatipasa chithunzi choyenera ndipo tikumanaso malo ake ndomwe ano titseke bwaloli motero kwa lero kuti kuchokera ndithu ku BICC kumene ndi ku National Talent Center yachisankho cha 2025 ife kuno sitikugona iyayi ngati angatiyitanenso siku kamene mbanda kuchawo ameke ife tikhala tili pano koma press conference imene inalipo afotokoza zimene mzanga watambasula pano ndiloleni kuti ndithokoze mzanga pa kamera amene ndi Gerard Kasonga komanso pamakina pathu kuno atugwira ntchito limodzi ndi Hobson Kambeta ndipo tithokoze Kalista Kamwendo amene ali ku main studio ku area 2 and the rest of the team kuti kumeneko tsopano tikupatsireni kuti mpitirize zimene zingakhale makamaka usiku uno kuti Malawi akhoza kutsatira. Ine ndi Moses Makawala from the main Talent Center at BICC. Goodbye.